Anoi, Yesu a shaga nsen ngu ai ndai series hta e, shang lawm na mahkawn a ga baw hpe naw tsun dan ya rit. Chyoi pra ai sai nga mahkawn re ai. Rai yang, chyoi pra ai sai ngu ai hte seng nna, anoi a kraw kata hta hkam sha ai lam lama mi nga yang, tsun dan ya rit. Ndai mahkawn gaw, Yesu Hkristu e wudang ntsa jeng hkam ai, anhte shinggyim masha ni hpe hkye la ai. Anoi a myit masin hta mung, Hkristan langai re ai, Madu Yesu wudang ntsa anhte a matu jen hkam ai hpe, i, kamsham let, ndai mahkawn hpe hkawn ai loi. Grau na kamsham wa ngu na myit ma dahku hkam la ai ngu. Mahkawn hte ya na zawn mahkawn madat ai myit ma i, grau na dai hpe lu hkam sha na re ngu tsun yu ai. Rai n-gun lu ai. Rai yang, anhte chyum mungga hta yu ai shaloi mung, Hebre laika daw kaba 9 kaji 22 kaw e, asai n hkaw ai sha, anhte a mara n mai lawt ai, nga na tsun da lam nga ai. Yang Hkristu Yesu wudang hta si hkam let shi a chyoi pra ai sai, mara n lawm ai sai, yubak n kap ai sai hte, anhte yawng a mara hpe kashin kau ya ai chyoi pra ai sai a lam hpe, anhte mahkawn hta rau sha hkam sha na yaw. Chyeju kaba sai.